Mwaka w'2007 niho iciyumviro cavuka, ati: "Mbega none kumenga Abanyagitega turasanzaye, Abanyagitega ntawe ugomba kubona uwundi, Abanyagitega umwe wese yikorera utwiwe, mbega ikintu co tunywanisha ni giki?" Haca haza rero uwo mugambi yuko twokubaka kaminuza duhurirako, kikaba nk'igikorwa kitunywanisha. Ico gihe ndibuka yuko habaye amanama menshi, ku kubera n'abaserukira abandi bava mu makomine atandukanye, hanyuma hakaza haraba amakoraniro yo guhanahana ivyiyumviro, tugiwe imbere n'indongozi zari zihari muri ico gihe. Hanyuma tugira Imana, iyo kaminuza iraheza irubakwa, igice ca mbere, kandi n'igice kininiya cane, ndetse catwaye n'uburyo bwinshi, biranakunda yuko itangura gukora. Ariko rero naho yatanguye gukora, ndazi ko abatari bake bafise ivyiyumviro kuri iyo kaminuza. Hariho bamwe bamwe usanga bavuga bati: "Iyo kaminuza umenga ni iy'abapatiri." Abandi ugasanga bafise ivyiyumviro ngo iyo kaminuza ngo ni iy'abigenga, ukiyumvira: mbega ninde? Abandi nabo ngo iyo kaminuza ngo nta karusho ngo ifitiye ngo abana b'Igitega. Bigaca bituma rero kumbure hageze no guterera, ibintu bidaheza ngo bigene neza, kubera umuntu aterera ikintu yiyumvamwo, aterera ikintu yiyumvamwo. None rero ikintu twotahura twebwe turi ngaha ni uko iyo kaminuza si iy'umuntu, si iy'ishengero, niyo ishirahamwe ry'Abanyagitega bose. Ni ukuvuga Umunyagitega wese arazi, n'umwenegihugu mutoyi arazi yuko irya kaminuza ayifisemwo umutahe. Nuko nta muntu rero nyene iyo kaminuza ni iya twese. Muga haca haza rero: mbega ari iya twese, izotumarira iki? Ko baduhimiriza guterera, izotumarira iki? Abana bacu baragenda bakiga, mugabo bakariha co kimwe n'abandi. Ndazi ko hariho abahora biyumvira ivyo bibazo nyene. Ariko mugabo uriko urabiraba, usubiye inyuma ugatohoza, usanga ari ibintu vyumvikana. Ubwa mbere ho kaminuza nofata yuko ari co kimwe naho twaba twashinze ihinguriro. Iryo hinguriro rirabaho, ni iry'intara, rigaheza rigakura, rigakura. Rimaze gukura ntiriza gufasha umuntu nka jewe Venance, oya, risubira kuza gufasha abenegihugu biciye muri vya bikorwa vy'iterambere rusange. Ni ukuvuga ingene iyo kaminuza izotwungukira, kuko nta umwaka uheze nta bakorana ngo baje kugabura amafaranga, oya. Amafaranga abonetse mu bisanzwe, ubu tukiriko turubaka, yategerezwa guca yubaka, kandi murazi ko tutegerezwa kuzokubaka inyubakwa nini nini zirenga ndwi, zirenga ndwi. Harya turacari mu ntango. Mu bisanzwe nirya turiko turaduza siyigira kabiri, oya, niyometse kwirya ya mbere. Urumva yuko turacari kure cane, dufatiye mu nteguro y'ibikorwa. Vyumvikana ko niyo rero kaminuza yamara gutsimbatara neza, hazogera igihe muri vya bikorwa bihora bituvuna mu makomine, baca bagira bati: "Uno mwaka habonetse amafaranga angana gute atakoze?" Imiliyardi 2 nk'akarorero. Cagira ati: "Rero turafise ibikorwa biri mu makomine, izo miliyardi reka tuzigabangane mu makomine kugira ngo bashobore gukora ibikorwa vy'iterambere." Hanyuma urumva yuko ariko ka kunguko rero ka twebwe tuzoronka. Kumbure benshi ntibabitahura, bagira ati: "Ubwo umwaka uheze nta bagenda bagaca bakorana bakagabura?" Oya, nta ntumwe agira. Inyungu yacu nuko ibaho nk'icirore c'Abanyagitega, hanyuma kandi igikorwa kitunywanisha, hanyuma kandi kikatwungukira mu buryo bwinshi. Hari ikindi, iyindi nyungu dufise: abana bacu murabizi, nk'iyo bagiye kwiga i Bujumbura, atari uca ashikira mu ndaro nyene ya kaminuza, murazi ingene bigoye, washaka se benshi boshobora kugenda. Mugabo ubu nko muri uno mwaka. Umenga kaminuza yamaze kuronka abanyeshure barenga 900. Mwibaza yaba itahari, hari abanyeshure 900 bovuye i Gitega baja kwiga i Bujumbura? Ntivyokunda. Urumva nako n'akarusho gakomeye cyane, n'akarusho gakomeye. Noneho n'akazi. Bimwe rero bamwe bavuga bati: "Mbega none nk'abana b'i Gitega ntibokoroherezwa, ntihagire icyo batanga?" None ko mbona ari kaminuza mu bisanzwe n'aho ari iy'i Gitega, muga yakira abavuye mu mihingo yose, kandi muribuka no mu kuyubaka abaterereye bavuye imihingo yose. Uhirahiriye ugashiramo ako kantu ucamwo imigwi, wowe wisambuye. Turacariko turubaka, turakeneye abaterera. Noneho naho tuzoba twahejeje, urumva izoba ari iy'i Gitega, mugabo ni iy'igihugu, kandi washaka ni iy'akarere. Kandi tunashima yuko vy'ukuri ubu unye ari kaminuza ihurumbirwa, kubera abanyeshuri bahiga basohokana ubumenyi. Dusaba gusa yuko hoba kubandanya guhinyanyura neza kugira ngo inyigisho zigume ari iz'akanovera, turonke abigisha bagezweho, kugira ngo igume ihurumbirwa, ishobore ndetse no kwakira abavuye mu bihugu vyo hanze benshi. Nobabarira yuko n'ubu barahari, nk'abakongomani bahari ni benshi, nibaza ko hariho n'abanyarwanda bahari, n'abandi. Urumva rero uko izoguma itera imbere niko natwe tuzoguma turiko turatera imbere. Tukanashima ndetse dukeza nyakubahwa cegera ca mbere c'umukuru w'inama nkenguzamateka aherutse kwizerwa ngo arongore urwego nshingwantwaro rwa kaminuza ya IPJ. Tumukekeza cane. None ubwo muramuzi nyene, icegera ca mbere c'umukuru w'inama nkenguzamateka, Honorable Space Njebarikanuye, ndazi yuko muramuzi cyane. Tumukengurukira yuko yaje no muri kino gikorwa. None rero mu minsi iheze nyiricubahiro umukuru w'igihugu yaravuze ati: "Yamara n'akambaro k'ibara kumara umwanya ungana gutya ata kintu turiko turakora kuri kaminuza n'Ubugesera, ibara riragoye." Kandi n'abantu bari batanguye kudutwenga, ndababarire, baradutwenga ngo mwiyemeje ibyo mutazoshobora, ngo abanyagitega ngo wapi, ngo nta kirimwo, ngo nta kintu mushobora gukora ngo gihere, ngo abanyagitega ngo nta kigenda. Urumva baca batangura kudutwenga. Mugabo abanyagitega ndazi yuko twiyemera, kuko turakwiye kandi turikwije mwashaka, mugabo turakeneye n'abandi, kuko ubutunzi turabufise, ubutunzi buri muri twebwe nyene, turabufise. Rero nyene icubahiro umukuru w'igihugu agira ati: "Ubu rero ndakeneye yuko irya dalle basi ijeko, hanyuma ce tuduza duheze." Ati: "Kandi ahanye ntavyo gufinata." We yaciye agira ko agira ati: "Buramatari, akira miliyoni 20 gizi ubwo nyene." Ati: "Jako rero." Hanyuma turagerageza, turiyumvira turi kumwe n'abandi ingene twoshobora kwegeranya uburyo, turiyumvira guterereza abenegihugu, kubera hari mu gihe nyene abenegihugu batafise amikoro arengeje, kubera batarimbura, urumva ntaco baba bafise. Tugira tuti: "Reka tubaterereze amafaranga 200 umwe umwe wese." Kandi amakomine atari make barabikoze, mugabo si benshi bashoboye gutanga, kuko si menshi yavuye mu bene gihugu, kubera iki gihe nyene batari bwashobore gusarura. Hanyuma turaheza kandi duca twikora ku bakozi ba leta no kubikora utwabo bari ngaha hafi, tuti ko ari ikintu cihuta rero, reka n'imiburiburi turabe dusabe udufaranga duke duke dushobora kuboneka kugira ngo vy'ukuri dushobore gushika aho twokora igikorwa. Duca turagira Imana, nyakubahwa Kazohera Venera aca duha ivyuma vyose birenza gato, ugereranije ku mafaranga imiliyoni 100, kuko zirya dalle gusa birazimvye. Hanyuma duca turatombora muri présidence, baca baduha imifuko 1000 y'isima, twari dukeneye 1600. Urumva yuko. Urugamba rwari ruremvye. Aho rero ivyo ni ibikoresho twashoboye kuronka. Ivyo bikoresho vyose bikaba biri ku giciro, kuko n'ama fer à béton twaciye tuyaha igiciro nyene co ngaha i Gitega. Ivyo bikoresho twaronse en nature bikaba vyatwaye 125,737,000 y'amarundi. Hanyuma duca tuja rero mu bakozi ba leta turaterereza. Twaciye tugira tuti basi duke duke, n'imiburiburi amafaranga 2000 ku mukozi wa leta. Kandi turashima vy'ukuri, twokengurukiramo nkondiye tubakomera amashi, vy'ukuri barakoze, turashima. Kuko ndibuka mu kanya gato abigisha nibo batanguye, baca batangura kwegeranya imiliyoni za baba 9. Hanyuma abandi bose baca barakurikira, abo mu bushikiranganji butandukanye, ko nka twaya tugira tuti abo mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, kuva kuri buramatari kugenda gushika ku mukuru w'umutumba, dutereteranye. Nko muri komine Gitega nabonye niho nashoboye kubona ibiharuro vyihuta, baciye begeranya 9 miliyoni n'ibihumbi hafi 200 na birenga gatoyi. Abadandaza bo ngaha nabo nyene baregeranya, n'abandi. Duca dusanga ko ayo mafaranga yegeranijwe aha ngaha nyene i Gitega yashoboye kungana n'46,527,122. Ayo niyo yashoboye gushika kuri konte, aca arafasha rero ibikorwa. Duca turegeranya rero, dushize ko namenye n'icubahiro yaduhereza 20 miliyoni, kandi twibagiye kumukomera amashi cane, kuko IPJ nayo nyene yaciye igira iti reka ko ari igikorwa cihuta, turabe ivyo tuba turahagarika. Baca baraterereye 14 miliyoni n'ibihumbi, muga ntibatereye, tuzobasubiza kugira ngo babandanye ibikorwa bari bageneye gukora niyo twayaronka. 14,757,000, tuba twegeranije 81,284,184. Hanyuma yose hamwe na ya yandi, urumva yuko ari hafi amafaranga angana n'204,978,978. Ku bijanye n'ivyo kubetona, bijanye no kubetona, kuko harya i dalle ko twararikoze, hakeneye kuduza ama colonnes, dusubire kandi dushireko ama chaînages. Igiciro cari ku 338,045,000. Urumva yuko tumaze gutera intambwe. Rero hasigaye yuko tuduza arya ma colonnes, uko harya hazoba hacagera yuko dusakara, duce dusakara, duce turondera amatafari twubake, turondere na birya bindi, turabe ko twoyimara n'ingora n'ingoga, tuyikureko maze twikure akagaye. Rero ibikorwa mugabo kuri hirya, ntimwibaze yuko ari aho hafi, ni vyinshi kweri. Dufatiye ku bijanye no kubaka gusa, hatarimwo équipement, devis dufise ni y'655,696,000. Iyo niyo devis kubaka gusa hatarimwo équipement. Équipement rero niyizimvye cane. Équipement igiyemwo équipement, izoca bitwara 1,500,000,000, n'527,859,478. Urumva aho bonye équipement, urumva yuko ihakwa gutwara umuriyaridi. Niyo izimvye cyane, kuko hari ibintu vyinshi bikenye cyane hajya kugira ngo dushobore kuronka vyo kuri kaminuza nyene yigisha ubuhinga neza. Rero aho niho bigeze. Mugabo naho ibitigira ari vyinshi, ntivyo dutera ubwoba. Naho ari amafaranga menshi, dukoze ntikibuza yuko dushobora gutera intambwe. Mugabo vy'ukuri turifuza, banyakubahwa mwese, yuko twotera intambwe nk'uko nyine icubahiro umukuru w'igihugu yabishikirije ati: "Yamare nimurabe namwe munyambika agashambara." Erega harya tudakoze tuba turiko umuvyeyi wacu, harya dukoze tuba turiko turamuha inguvu, muga tudakoze urumva ko gica kiba ikibazo. Nico kimwe n'imigambi yo mu makomine: dukoze imigambi myinshi tuba turiko turamuha inguvu, kandi si wazoshaza kudukorera, kuko urya muvyeyi ni umuvyeyi w'igihugu cose. Mugabo araheza agira ati: "Aba anye barakerebutse ku bikorwa", agaca amenya ingene ahinyanyura. Mugabo tudakerebutse ku bikorwa, impinyanyuro ntishoboka. Ngo n'Imana igira aho imaniye. None rero nuko vyifashe. Nyakubahwa murongo w'ishirahamwe, mwakoze kumpa ijambo.